Hi Dar! Happy birthday po! Sana po dakal pang blessing sing datang keka and sana dakal pang birthday ni celebrate mo. Wish ko mo po keka is sana palagi kang safe and palagi ka mong masaya. Stay safe palagi po and I love you! Hello po, Tita Rose. After 60th birthday, pasensya na po, hindi po kami makakadalo kasi medyo na-busy lang po kami nila mommy sa school. Pero we're celebrating with you naman po with spirit. Wishing you good health, happiness, and more blessings. Enjoy your special day po from Villamayor family. Hi Dar! Happy 60th birthday! Sana dakal pang birthday yung pagkalog ni nga pong ginukya ka, paneng masikan pa mi katawan at malawat king nanong mga Emma Santing. Enjoy and ming special day mo ngayon ni Dar, mimingat kayo lagi Ken. God bless! Ayun, ulit namin. Happy birthday, Rosie! Sana umaba pa ang buhay mo. Thank you. Hello, classmate! Happy birthday! God bless! Ingat mo lagi! Enjoy ka na! 16 na ka. May Christmas party tam, datang ka. Kapilan niya kasi. 14. Tapos, Kaya ba ng birthday mo? Datang ka na. Happy birthday! Love you, kumare! Hi sis, happy birthday. Sana di na nakapang makabambiyan ng Ginoo para dakal pang birthday yung dasan mo. Palagi kang mimingat na para kumaba ka biya, masyadong paipagal ba na kang taba. Happy birthday na mo. Pasensya na ka nung halimbawa kaya man miratang basta mimingat na kayo ang palagi kaya lalo na ika baka ragong taba baka kumaba biya. I love you.